Nyob zoo peb cov phooj ywg hab tsoom Moob kws nyob thoob ntuj. Nyob rau ntu nuav yog peb ntu lom zem kws tawm xaa suab tawm nruab ntug Minnesota nyob rua teb chaws Amelikas los peb tau nrog ntxaib ntawm nuav. No ces kuv yog Zeej Xeeb Thoj, peb tseem muab tso tawm lub tshooj YouTube yog Nam Zeej Xeeb Entertainment hab. No mas hnub nuav yog peb koom kev lom zem kev sib tw has lug txaj na, no ces khub nuav khub thib tsib lawm. Vim tas nyob rau kwv tij Moob Nyab Laj no mas puab coob coob na, no ces thaum kws kuv tshaaj tawm mas peb muaj cuaj khub. Tab sis mas thaum peb muaj cuaj khub no ces thaum peb xeem kws zag ib tag moog zeeg ob ces muaj ib tug tsis muaj khub lawm na. No ces kuv xav le kws txais ob leej ntxiv los na, txais ob leej ntxiv lug rua, ces kom peb muaj 10 khub na. Vim tas ob tug ntawd mas puab yeej tso npe tuaj lawm tab sis mas tso tuaj lig lawm xwb no na, ces kuv xav tas cas yuav cuaj khub xwb tab sis mas yog peb muab cuaj khub yog 18 leej, no yog thaum kws cuaj khub ces muaj cuaj leej tawm tshuav cuaj leej, ces zag thib ob ces zeeg ob ces peb cuv xab lab cuv npe na, no ces ob leeg ib khub ob leeg ib khub ces muaj ib tug tsis muaj khub ces peb poob kag lub ob peb moog tsis tau na. No ces peb yuav muab tso rua kws 10 khub lawm, tam sim no peb muaj ob leeg lug ntxiv lug yog ib tug yog Tshau Kwm, ib tug yog Ntxhais Thoj lawm na. Tab sis mas khub thib tsib nuav no ces yog kws Yaaj Sua Vaaj hab nws tug khub yog Yeeg Kwm na. No ces kws ua ntej tshaj plawg kuv xav muab tham rau peb txuj cai tas koj tuaj nuav yog koj muaj feem lug moog xaiv na. Qhov koj xaiv yog le caag? Koj tsum xaiv ib tug ntawm kws Yaaj Sua Vaaj los yog Yeeg Kwm, koj xaiv ob tug ib tug moog rua loj thib ob. Qhov xaiv no mas noog zoo zoo os, huv qaab koj txhob sau ntawv na. Kuv qaab kuv yeej sau tas kuv nyam hab xaiv Yaaj Sua Vaaj. Muaj ib qaab kuv sau tas kuv nyam hab xaiv Yeeg Kwm. Yog koj nyam Yeeg Kwm ces koj cia li nas taub teg huv qaab nws lub npe, twb muaj tug dluab taub teg rau ntawd lawm. Yog koj nyam Yaaj Sua Vaaj ces huv qaab nws lub npe yeej muaj qhov taub teg, koj muab nas taub teg xwb os, txhob sau ntawv na. Yog koj sau ntawv no ces kuv muab lwv os es qha rau koj le ntawd. No mas xws le kws khub thib tsib nuav ces peb yuav ntsib rua ua ntej tshaj plawg yog peb ntsib rua kws Yaaj Sua Vaaj ua ntej tshaj plawg na. No mas peb lub sab ntau txais tog koj ua muam kws koj kuj yog ib tug kws muaj peev xwm yuav tuaj nrug peb sib tw has lug txaj koom kev lom zem. Es kuv xav tham rau koj tas kev sib tw ces yeej muaj qhov yeej muaj qhov swb, no ces txawm peb sib tw yeej hab swb los kev lom zem xwb na es koj muam ho ua sab luj hab. No ces kws ua ntej tshaj plawg kuv tso koj lug has noj qab nyob zoo rau peb suav dlawg, tab sis mas kuv xav muab tham ib qho kev ncaj ncees tas peb sib tw lug txaj no ces peb xav kom mej suav dlawg tuaj mej has kag lub qhov ncauj os. Es kuv tsis xav kom mej muab kaw kas xev los muab tso na. Thaum mej tso kas xev hab thaum mej tso lub xov tooj tuaj no ces peb lub computer txhom tau os has tas lub suab txawv hab cov lug ib ncig kws mej qw qw ho txawv lawm na. Vim tam sim no koj has lug no mas nws muaj nyuam nyuam nrov txawv, tab sis mas thaum kws yog koj tso lawm kas xev los koj tso no ces nws yeej nrov txawv lawm, nws yeej nrov lub suab txawv no ces peb lub computer nws txhom tau tas lub suab nuav txawv lub suab qub, qhov kws tas paaj pawg moog lug moog lug na, qhov kws nws muaj qhov nce sab nce qeg le lub hauv roob na, nws txawv lawm ces peb paub tas leej twg yog tug kws nws nyag qhov sib tw nuav lawm. No ces thaum peb paub no ces peb cov muab tug ua swb xwb na, es kuv muab tham rau peb suav dlawg le ntawd, kom yog ib qho kev ncaj ncees peb suav dlawg hab. No ces kws kuv ua tsaug rau koj ua muam kws kuv tso koj lug has noj qab nyob zoo rau peb ob peb lus no ces peb ho yuav kws mam li has lug txaj na, es tso koj lug has lug tau os tus muam. Ua li os. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob ntuj. Kuv yog Yaj Sua Vaj los yog niam Zoov Neeb Yaj nyob rau Muas Paj xeev Điện Biên Phủ, los yog Nyab Laj hu hais tias zos Loos Luas xav Mường Phăn thành phố Điện Biên Phủ no na. Zoo siab hnub no kuv tseem tau los koom kev lom zem hauv tij Zeej Xeeb thiab niam tij Zeej Xeeb nkawd tshooj xov tooj cua no thiab. Ua ntej no ua tsaug rau tij Zeej Xeeb thiab niam tij Zeej Xeeb nkawd uas yog tus tshwm tsim tau lub xov tooj cua no los rau peb Hmoob koom kev lom zem los yog rau peb Hmoob thoob ntuj sawv daws tuaj sib tw kwv txhiaj uas yog ntawm peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia na, thiab ua tsaug rau niam Ntsuab Txoov tseem muab nyiaj tuaj ua paj ntsig rau cov sib tw kwv txhiaj thiab. Txawm hais tias kuv hais kwv txhiaj es kuv lub suab tsis zoo no los kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov ntsiab lus kwv txhiaj yuav raug rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws lub siab nyiam thiab. Es thov tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv Yaj Sua Vaj los yog hais tias nias lub taub teg rau kuv Yaj Sua Vaj kom kuv tsuas muaj yeej zeeg ib mus rau zeeg ob mus zeeg peb na. Es txawm hais tias kuv ho tsis yeej, kuv ho mus tsis tau no los kuv kuj tsis tu siab na. Es ua tsaug rau sawv daws, hais li ntawd xwb na. Ok, ua tsaug na, kws zoo sab ntau kws tus muam Yaj Sua Vaj yog ib tug kws nws kuj muaj txuj kev peev xwm kawg hab na, ua tsaug kws nws tuaj koom peb hab no ces kuv xav tham rau koj hab peb tsoom Hmoob tas zaj lus txaj no mas peb tsis txwv na. Koj nyam hab lub suab dab tsi tau, koj zaj lus txaj plees nkauj nraug lus txaj, sib nrauj sib tso lus txaj, ntsuag lus txaj, thov khawv dab tsi los tau tag nrho, rau koj txawj has xwb kom peb tsis xav koj has ntau tshaj peb txwm na. Has li peb txwm dab lus xwb. Es kuv tso rau koj has tau na. Li ntawd, ces ntawm no caw tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij Hmoob thoob plaws hauv qab ntuj no sawv daws los nrog kuv mloog kwv txhiaj mus ua ke na. Zaj kwv txhiaj kuv los hais no ces yog kuv hais kuv lub neej wb kev txij nkawm muaj mob xwb li cas no los thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab na. Es ntawm no mus caw sawv daws nrog kuv mloog kwv txhiaj ua ke os. Nim yog ntuj teb os lawv tes Hmoob cas qab qwm ua cov ntsws es yuav ntsws sib yees tos niag xob soob os kuv leej tub leej roog cas wb yog nkauj yog nraug zoo es wb thiaj li dag los ces has kos deev los ces tshoob los ntshe yog thaum wb tuav tes rau rawv laj los kuv leej niam txiv lub niag taw roos es wb los tsis yog cai tsis zoo nyob es kuv leej tub leej roog ces thiaj li ua mob ntxoov ntxiag tau 95 16 xyoo es kuv niam ntxhais niam mus luaj ua num ua nqi kho los tag no kuv leej tub leej roog tus mob feem tsis zoo es thiaj li ua rau kuv niam ntxhais tau kev nyuaj siab los kua muag poob kuv niam ntxhais ntshai tus twg tiag tsam muaj ib hnub twg es kuv cia rais ua kuv leej niam leej txiv tus me ntxhais ruam qaum tsis paub Hmoob es leej twg yuav los saib nkaus sua li kuv ces tu kuv leej me tub roog es kuv lub caum tsis hais tiag los niam mus pw ntuj teb tag hmo tias ntshis kua muag ntws su sib sib qeeb poob hmo. Nim yog teb os lawv tes Hmoob cas niag qab qwm ua cov ntsws es ntsws sib yees tos niag xob txhob kuv leej tub leej roog wb niam yog nrog nco li dais los ces tshoob deev los ces hais koj los kuv niam ntxhais ntshe yog tub roog thaum wb tuav tes rau rawv hlais los kuv niam txiv lub niag taw rooj los es wb niam los tsis yog cais tsis zoo mog es thiaj li ua mob ntxoov ntiag rau kuv leej tub leej roog nruab nrog tau 9516 xyoo los es kuv niam ntxhais niam mus txais ua nus ua nqi cov los koj los kuv leej tub leej roog tus mob peem tsis zoo hlo. Es tam no thiaj li ua kuv niam ntxhais txaus kev nyuaj siab txawm xeeb kua muag los es kuv niam ntxhais ntshe rau rwg thiab tshav muag. Ib hnub twg tsam kuv cia qais ua kuv niam txiv tus me ntxhais ruam qaum xiam hlwb tsis paub ua no. Hais ntshe yuav tsis muaj leej twg yuav los. Hloov kuv niam ntxhais ces ua tus tham tso. Es kuv niam ntxhais lub ncaus tsis hais los mus pw ntuj, tib tag hmo ces ntshis kua muag mus tuam si qees nrog kuv. Tub leej roog ntuj teb os kuv tub leej li roog wb txhom. Hmoov tsis ntsib zoo es cia koj thiab kuv ib siab tsis tau lub neej. Zoo zoo yav tom ntej es mam li muab lub ua muaj mob no coj los laug tos wb txoj sia ntshe es muaj ib hnub twg tsis tau. Duab tuag nthi mus pw koj tiag teb mus tuag. Lub zwm zeb es nco ntsoov ntsoov kom qais kuv npaj cia kuv tuag thaum tej es wb mam li mus tawm. Thiab yus dua tshiab ua txiv ua nkawm sib hlub dua niam, ib zaug ntxiv rau pam tib puag tais teb mog. Niam yau, tus teb os kuv leej tub leej nroog cas tos Hmoob tsis ntsib zoo ces cia kaum thiab kuv ua niam lawm ib siab tsis tos. Zoo zoo rau yav tom puag tom qab es cia kaum thiab kuv ua niam nqis ib siab. Ua muam mob los laug tau tos niam siab yam es muam ib lub twg tsis tas. Duab tuag nthi mus pw ko ntiam teb tuam lub zoo zwm av es nco tsis ntsoov kom tuav kuv tes cia kuv qais kaum npab es wb mam li mus tawm thiab yus dua tshiab rau tiam no. Puag tom ub ua txiv ua nkawm sib hlub dua niam ib zaug ntxiv rau pam tim puag tais nrad os kuv leej tub leej rooj niam tu siab luag no xav tsis tau laug tais lub tsis nrees es wb tseem sim los ua neeg rau ntiam. Teb no niam los khaws tau tos Hmoob tsis zoo tiam los ua lub neej nrog nraim tos niam kev nyuam mob ces niam tsis tsim nyog wb los ua ib zaug neeg mob. Ua tsaug rau koj ua muam na, kws peb yeej paub tas koj lub neej nyuaj nyuaj sab vim tas koj tus hlub kuj yog muaj muaj mob na. Es cas tsis yog tas dlaag kws peb yeej pum tas yeej muaj muaj mob es koj tuaj nrog peb sib tw los koj has zaj no txaj koj tu tu sab ces ua tsaug rau koj ntau ntau na. Txhob quaj na, txawj mob los yuav txawj zoo es koj ua muam los ua sab luj na mog. Es ua li kws thaum yuav xaus no ne koj puas muaj dlaab tsi yuav has rau peb cov nam cov txiv rau qhov yuav xaus hab muam Yaaj Sua? Ua tsaug rau sawv daws thiab, ua tsaug rau tij Zeej Xeeb thiab niam tij Zeej Xeeb neb uas yog tus uas coj peb cov tub ntxhais tuaj mus hais kev nrhiaj es foom rau neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij nyob thoob plaws hauv qab ntuj no. Txawm hais tias kuv ho tuaj hais tu tu siab es kuv quaj quaj nej ho mloog tsis tau no los sawv daws txhob xav li cas thiab ho zam txim pub vim yog kuv hais kuv lub neej ces kuv yeej tu tu siab es kuv thiaj los los kua muag es kuv hais tsis tau kuv cov ntsiab lus kuv thiaj zoo thiab kuv hais tsis meej es sawv daws ho hnov tsis tseeb no los sawv daws ho txhob xav li cas thiab es thov tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv Yaj Sua Vaj kom kuv yog ib tug muaj yeej nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no thiab es ua tsaug rau sawv daws. Hais li ntawd xwb na, foom rau txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua zeej tom ntej os. Ok, ua tsaug na peb cov niam cov txiv, no yog tus muam Yaj Sua Vaj ces nws lub neej yeej zoo li ntawd tag na. Hnub nws has nws lub neej ntag os, es zoo sab rua mej tuaj koom peb hab ces ib qho yog tas mej ho nyam nwg lub suab lug txaj, nyam nwg tej ntsab lug txaj no los paj nas taub teg rua nwg. Ho yog tas ib plag nuav kuv coj peb moog ntsib tug muam Yeeg Kwm na, yog mej ho nyam tug muam Yeeg Kwm no los ncu ntsoov moog nas taub teg tug muam Yeeg Kwm lub npe hu qab hab no na. Kev sib tw lug txaj ces koj noog kom tag nrho es koj txhaj paub txav txiav no ces Nkauj Laj los peb tas xuaj dig rua koj na muam Yaj Sua Vaj, ua tsaug rua koj txuj kev sib tw no hab es peb yuav moog ntsib rua tug muam Yeeg Kwm lawm, nyob zoo rua koj na. Cov phooj ywg hab tsoom Moob kws mej koom kuv na, peb twb saib kws tug muam Yaj Sua Vaj has lug txaj rua peb noog taag lawm. No ces txuas ntxiv no yog peb yuav ntsib rua tug muam Yeeg Kwm na. Yog ob tug yog khub toj xub ntawm ib khub nuav yog khub thib tsib no ces koj tuaj nuav ces koj yog tug kws yuav xaiv ib tug, yog tug koj nyam moog rua zeeg thib ob tom ntej os. No ces ua ntej tshaj plawg no es kuv yuav tso tug muam Yeeg Kwm kws koj tawm lug has noj qab nyob zoo rua peb cov nam cov txiv taag, ces muaj dab tsi los wb li has lug txaj na es kuv tso rua koj lug has noj qab nyob zoo rua peb na es qha rua koj li ntawd, caw koj txais thov koj tuaj koom peb sib tw lug txaj rua zag nuav hab. Es koj has lug tau tug muam Yeeg Kwm. Nyob zoo, nyob zoo rau tij Zeej Xeeb hab nyab Zeej Xeeb hab nyab Ntsuab Txoov, mej txhua tug es ho muaj lub siab zoo ho txais txog peb tuaj sib tw has lug txaj ua kev lom zem na. Hab has rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus los yog leej hlub tus yau nyob thoob plawg lub qab ntuj no yom. Hnub no ces kuv yog Yeej Xeem Kwv, kuv nyob rau lub zog Looj Haib, xav Muas Faj, xeev Dim Npias na. Es kuv yuav tuaj mus sib tw has lug txaj ua kev lom zem, es yog txhua tug tau hnov no ho lug pab nias rau kuv hab na. Ok, ua tsaug na kws zoo sab txais tog tus muam Yeeg Kwm tuaj nrug peb sib tw lug txaj. Ua li kuv tham rau koj muam tas kev sib tw lug txaj no mas thaum koj sib tw dlha, sib tw sib ntaus, sib tw la voo dab tsi los yeej tsum muaj tug yeej ib tug kws tsis yeej na. Txawm li caag peb yog kev lom zem xwb. Tus muam Yeeg Kwm kws ntxiv tom ntej no ces tsis pub nkim sij hawm hab, yog tas zaj lug txaj koj yuav has rau peb noog no lug mus sib tw no no mas koj has lug txaj yaam twg los tau na, lub suab dlaab tsi los tau, kom peb tas has tsis pub tshaaj peb txwm rau qhov tshaaj peb txwm ntev ntev ces puab nkeeg noog hab no na ces kuv tso koj lug has zaj lug txaj le kws koj npaj tau tuaj, tso rau koj has tau na. Li ntawd ces tsis tshua thaum zoo hab ces tej thaum tes has lug txaj tes tej thaum suab zoo tej thaum ho tsis zoo hab li ntawd ces ho lug peb noog ua ke na, es txawm has tau tsis zoo los thov txhua tug ho zam txim pub na. Niam yau, lub dej los teeb lub lwm, nim teeb yus li yeej tuaj. Hais lub ntsis cia, cas hnub no nim mus zoo hnub tuaj los zoo hli kuv leej. Nyab me nus leej xeeb thiab leej nyab me nus Ntsuab Txoov ces nim muaj tau mloog mus siab zoo es nim caw peb cov nkauj Hais Hmoob nyab laj ces yuav ntaus taw sib hnua tuaj mus sib tw hais kwv txhiaj nyob mus zoo siab ntawm no ces nim ho hais rau ib zem tsoom me Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no es leej twg los tau hnov tuaj hais los tau mloog ces kaj ntug sib zus es yuav mus nrhiav txiaj hla los kev luag ua kom tau ywm hais siab es yuav ua neej seev yus yeej tsis txhob muaj txiaj hmo. Nim yam yog teeb lub lwg es nim teeb yus. Hais li yees tuam lub ntsis awb, cas hnub no nim zoo hnub tuam mus zoo hli es kuv lees. Hais nyab me nus lees xeeb thiab lees nyab me nus nruab txoov ces nim muaj tau nploos mus siab zoo es nim caw peb cov nkauj. Hais Hmoob Nyab Laj ces peb yuav ntaus taw sib hnua tuam mus sib tw hais kwv txhiaj nyob mus zoo plaws ntawm no ces nim hais rau ib zes tsoom me Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no es leej twg los tau hnov tuam los tau mloog ces kam hais ntug sib zus es yuav mus nrhiav me txiaj lag los kev luag ua kom tau ywm plaws es yuav ua lub neej seev yus yees tuam hab mus nyob sawv hmo. Nim hnub no nim mus zoo hnub es peb cov nkauj hais Hmoob Nyab Laj ces yuav ntaus taw sib hnua tuam mus hais kwv txhiaj rau kuv lees nyab me nus lees. Xeeb lub mus xov toom cua es peb tuam hais tag nrho ces peb ntaus taw sib hnua tuam hais nqes tsov dua es kam ntug sib zus ces kuv lees nyab me nus lees xeeb thiab lees nyab me nus nruab txoov nim hais nyob ces nim yuav mus nrhiav me txiaj lag los kev luag ua los muag me tshuaj kom tau dua es seb puas muaj. Hais niam ib hnub twg es peb cov nkauj muaj nrog nus tau lub chaw ntaus taw sib hnua tuam los mus sib xyuas hmo. Niam hnub no nim mus zoo hnub es peb cov nkauj hais Hmoob Nyab Laj ces yuav ntaus taw sib hnua tuam mus hais kwv txhiaj rau kuv lees nyab me nus lees. Xeeb lub mus xov toom cua es peb tuam hais tag nrho ces peb ntaus taw sib hnua tuam hais nqes tsov qab es kam ntug sib zus ces kuv lees nyab me nus lees xeeb thiab lees nyab me nus nruab txoov nim hais nyob ces nim yuav mus nrhiav me txiaj lag los kev luag ua kom muag me tshuaj kom tau nyiam txiag los pub nab es peb cov nkauj hais Hmoob Nyab Laj ces peb ntaus taw sib hnua tuam rov los kho tsev ces peb rau siab nruj nrov mus khwv qoob tuam hais los khwv loo kom puv txhab es seb puas muaj niam ib hnub twg es peb cov nkauj muaj nrog nus tau lub chaw ntaus taw sib hnua tuam los tog tau qab es nim chim nyog lub lam xeeb xaus li xis tuam hais lub tis ntoo es nim hais rau ib zes tsoom Tag kis noj qab tuaj mus nyob zoo, ua lub neej seev yus yeej tuaj koj nto moo os. Ua tsaug rau koj na tus muam Yeeg na, ua tsaug rau koj lub suab luag txaj os. Twb tsis paub hais li tij. Es mej twb yog Moob Leeg ces mej has tau luag txaj Moob Dlawb ces kuv yeej qhuas hab no, kuv yeej qhuas hab. Ua tsaug. Es kws peb cov nam cov txiv na, kuv tham no peb kev sib tw luag txaj no ces nyob ntawm koj nyam leej twg koj xaiv. Kuv tsis muaj cai xaiv na, koj yog tus muaj cai xaiv. Ces koj hnav taub teg huv qaab qhov kws comment kuv yuav sau tas kuv nyam hab xaiv Yaj Sua Vaj. Muaj ib kaab kuv sau tas kuv nyam hab xaiv Yeeg Kwm. Yog koj nyam tus muam Yeeg Kwm, hnav taub teg huv qaab nws lub npe. Yog koj nyam tus muam Yaj Sua Vaj, hnav taub teg huv qaab nws lub npe na. Yog leej twg tau taub teg ntau tshaj plawg tom qab 23 xuab moos xwb os. Yog koj tuaj lig ces koj hnav peb tsis xaam lawm na. 23 xuab moos ces peb lub computer txhom tau pes tsawg tus taub teg tsa leej twg, leej twg tus yeej na. No ces thaum kawg no ne koj puas muaj lug has ob peb lus rua cov nam cov txiv hab ho tus muam Yeej kom puab paab koj le caag los koj puas muaj kev has le caag ntxiv los kuv tso koj has lug tau na. Li ntawd ces ho thov tso ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tug ho lug pab nias rau kuv hab yog tias leej twg lug nias rau kuv lawm ces yuav mus ua laj lus kuas tau ho ua qoob ua loo kuas zoo ho tub nyuam kawm ntaub kawm ntawv kuas txawj ho txhua tug yuav tsum ua lub neej vam meej mus lawm yav tom ntej na. Ok, ua tsaug kws peb tas xuab di los tas kwj laj rau koj na tus muam Yeej na, kws kuv ca sab tas hnub puas no ces meb hnov tas leej twg tus kws tau taub teg ntau tshaj ua tsaug rau cov nam cov txiv, koj tuaj ces pab nas na, pab nas taub teg rau kom ob tug no ib tug tsum yog tus yeej na, es ua tsaug rau koj ua muam na, peb sib ntsib dua na.